Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 2 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Nouvo Konsey Minis pou pret serman demen, nouvo gouvernman pou annan 13 minis. Biznes tourizm pe repran dousman lo La Digue e menm si zot pe ganny enn de kliyan, propriyeter bann pti letablisman i tre konsernen. Minister Ledikasyon in resevwar en liv baze lo lekonomi ble, sa liv i proze en ansenyan. Lalzeri, zis en pti pe plis ki 20% dimoun in al vote dan referendum pour fer serten sanzman dan konstitisyon. Demen i zour vote prensipal Lanmerik, kot voter i ekspekte swazir Donald Trump ek Joe Biden pour vin zot prosen prezidan. Nou al lo bann detay aprezan. Nouvo Konsey Minis pou pret serman demen. Nominasyon 13 minis in ganny aprouve par Lasanble semenn pase. Annou vwar en pe detay lo zot parkour. An tou, i annan senk madanm e wit zonm ki pou sermante konman minis devan Prezidan Wavel Ramkalawan. Sa semenn ki'n pase, 11 parmi sa 13 dimoun ti pas devan Lasanble pour reponn kestyon bann parlmanter lo zot kalifikasyon e ki mannyer zot pou desarz zot fonksyon konman minis. Premye ki ti ganny aprouve Merkredi ti Nadir Hassan. Mister Hassan, i annan 38 an, i ti ansarz zestyon risk kot Cable and Wireless depi Zilyet sa lannen. Avan sa, i ti ansarz departman sirveyans finansyel kot Labank Santral. I ti konmans sa karyer dan Minister Finans. Nadir Hassan annan en master dan domenn banker ek finans. In ganny aprouve konman minis par 32 vot. Lot nominasyon ti Peggy Vidot, i ti konmans son karyer konman en ners e fanmsaz kot lopital Victoria. Answit, i ti zwenn Sekretarya Commonwealth konman konsey dan lasante. Madanm Vidot annan en master dan zestyon servis lasante. I ti ganny aprouve par 26 vot. En lot madanm ki pou dan Konsey Minis Prezidan Ramkalawan i Patricia Francourt, ki en psikoterapis. Madanm Francourt in kree son prop biznes konsiltan. In travay pros avek Minister Ledikasyon kot in donn konsey bann zenn avek problenm disiplin dan lekol. In osi anim plizyer progranm pour bann zenn. In travay osi avek bann lorganizasyon non gouvernmantal parmi Cancer Concern. Nominasyon Madanm Francourt in ganny sipor 25 manm. Zedi, Lasanble ti kestyonn senk fitir minis. Errol Fonseka ti trezorye parti LDS, in servi dan larme Britanik pandan 22 an, avan ki ti retourn Sesel kot in ouver lakonpanyi sekirite Pilgrim an 1993. Nominasyon Msye Fonseka in ganny laprobasyon 24 manm Lasanble. Justin Valentin, ki ti vis-sanselye Liniversite Sesel, i annan 49 an. I annan en doktora dan lansennyman matematik. Dokter Valentin in ganny aprouve par 28 manm Lasanble Nasyonal. Flavien Joubert in fer 24 an servis dan sekter piblik, i annan en master dan letid lanvironnman. In okip diferan pos dan Minister Lanvironnman. An 2015, i ti ganny apwente sef egzekitif Lotorite Park Nasyonal e an 2018, i ti vin CEO Lazans Zestyon Lasalte. Anthony Desjacques, ki en avoka e noter depi plis ki 28 an, in deza manm Lasanble Nasyonal konman reprezantan Seychelles National Party, SNP. Son nominasyon in ganny aprouve par 23 manm. Rose-Marie Hoareau, i annan bokou leksperyans dan lendistri tourizm, notaman dan bann lakonpanyi aeryen parey Qatar Airways, kot i ti manager komersyal. I osi annan leksperyans dan domenn lasirans e osi en sertifika dan lansennyman. Li in ganny sipor 23 manm Lasanble. Devika Vidot, 31 an, i pli zenn minis ki pou antre dan nouvo Konsey Minis. Madanm Vidot in ganny sipor tou manm Lasanble Nasyonal. I annan bokou leksperyans dan sekter finansyel, en degre dan kontabilite e finans e en master an kontabilite. I ti osi ansarz en lakonpanyi offshore. Marie-Céline Zialor ti profeser byolozi e simi e i annan en master dan leadership ledikasyon. I ti osi direktris lekol segonder, in travay dan Minister Ledikasyon, kot i ti devlop progranm letid pour lekol primer e segonder, e i ti direkter sant lantrepriz kot Lenstiti Guy Morel, kot i ti devlop progranm diplom zestyon. Madanm Zialor in ganny aprouve par 32 vot dan Lasanble Vandredi. Jean-François Ferrari, 60 an, i en personnaz kle lo lasenn politik pandan sa dernyen 30 an. I ti en manm Lasanble Nasyonal pour SNP e answit LDS. In fer son letid an sosyolozi e lekonomi politik. In ganny aprouve par 23 manm pour pos minis e minis dezinyen. Billy Rangasamy in ganny aprouve avek linanimite malgre i pa ti dan Lasanble akoz i an karantenn. Msye Rangasamy, en enzenyer ki'n ede enplimant bann gran proze Kanada, Grann Bretagne e osi dan pei Golf. Sylvestre Radegonde ti anbasader Sesel an Frans, i en diplomat ki'n fer son letid Grann Bretagne e osi i responsab dan rezo fourniser lakonpanyi DHL. Malgre i pa ti dan pei Vandredi, Lasanble ti aprouv son nominasyon par 30 vot. E Msye Billy Rangasamy e Msye Sylvestre Radegonde ki ti aletranze, ki'n fek antre dan pei resaman, zot ankor dan karantenn e pa ekspekte pret serman demen. Sa seremoni pret serman pou an direk lo SBC 2 ek Radio Sesel apartir 9 er bomaten. E anvi sa seremoni demen, Lasanble Nasyonal pou aprezan zwenn Merkredi. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif e zot fanmir in fer bann tes COVID-19 kot State House ozordi. Sa lekip ki'n fer sa bann tes lo Prezidan, Vis Prezidan e zot fanmir ti reisi pran lesantiyon pour fer tes PCR e tes antikor. Bann tes rapid i negatif e tou bann lesantiyon in ganny anvoye laboratwar lasante piblik pour analiz. Depi ki airport in reouver, biznes tourizm in repran lo La Digue, menm si zot pe ganny enn de kliyan, propriyeter bann pti letablisman i tre konsernen. Depi ki airport in reouver, biznes tourizm lo La Digue in repran, menm si i pa parey avan. Bann dimoun ki nou'n koz avek, ki pe fer sa biznes, i dir ki zot pe ganny enn ou de kliyan, me sa pa ase pour fer zot biznes marse. Bann propriyeter ki dan biznes pour plizyer lannen, i dir ki zot enkyet an se moman akoz sitiasyon COVID-19 pa pe amelyore atraver lemonn. Nou pe konmans ganny kliyan la lately, espesyalman la Oktob. It was very nice pour nou vwar touris pe konmans pase lo semen. Sa i en, it's a big lankourazman akoz i ed nou pour nou pey nou bann bills tou le mwan. Oparavan ti annan en kantite akoz all of a sudden ti en nouvo keksoz e ti very attractive pour bann dimoun Mahé, Praslin pour vin La Digue pour weekend. I ankor annan en pe sa bann dimoun ki pe vini tou le weekend, me selman pa menm kantite parey oparavan. Apre osi, tou dimoun pe mazinen bezwen konmans anmas larzan, parey Miss Abel in kontinyen advise nou. Akoz nou pa konnen ki pou annan dan lefitir, so plito nou sey ekonomiz la dan tou fason ki nou kapab. Lo La Digue, mon pa war gran soz. Mwan, mon'n ganny zis de kliyan ziska mentnan, de, kat, se tou. E so, i pa ankor vreman avek, par egzanp, Lafrans, Lalmanny, nou ti annan ki pe vini, in bezwen cancel akoz in bezwen met lockdown ankor. Par kont, i annan biznes ki reste touzour fermen akoz zot pa pe ganny okenn kliyan. I osi annan ki fek lans dan sa biznes, parey William Faure, en Seselwa ki'n viv aletranze pandan bokou lannen. Ler in pran son retret, in deside vin envestir dan en pti guest house ki fek ouver an Zilyet lo La Digue e ki pa ankor ganny kliyan. Sete previ pour ouver depi Novanm lannen dernyen. Bon, nou'n ganny pa mal de problenm avek kontrakter e ki nou'n bezwen pran sarz nou menm pour kontinyen. E bon, mentnan se fini. Nou pa'n pran loan e nou, nou'n envesti dan nou prop pos pour fer tou sa. Pour nou, nou fek ouver, bon, se en problenm, parski, bon, pour le moman, y a personn. E bon, mon espere ki byento keksoz ava amelyore. An atandan, kwa. Paula Carides, i osi Vice Chairman Lasosyasyon Biznes La Digue, i dir ki bann aktivite lo La Digue pa parey avan. I annan, wi, zot pe esey rod diferan fason pour atrakte diferan dimoun lokal konman touris. Me selman at the same time, i annan only certain fason ki ou kapab reenvant ou lekor. So, apre osi i annan lezot dimoun ki pe esey fer, donn diferan discounts, par egzanp, like, in terms of akomodasyon, i annan, par egzanp, petet mon pou nonm en lotel, i annan Le Repère ki zot fer kantite advertisman e they're doing very well avek touris e lokal. So that's very encouraging. Me selman i annan lezot biznes, par egzanp, bann pli gro biznes, zot soufer bokou plis akoz zot overheads i bokou plis. E i pa fer sans anler zis pour ouver, par egzanp, en gran restoran zis pour ganny de trwa dimoun, i pa fer sans. In the end, zot pou pe spend plis pour zot ouver. Mon krwar tou dimoun pe eseye dan zot fason, i annan ki ouver only weekends e zot ferm during the week. Minister Ledikasyon in resevwar en liv baze lo lekonomi ble. Sa liv i proze en ansenyan, Nathalie Duval. Sa liv i en lentrodiksyon lekonomi ble avek zanfan e pe osi fer zot konnen ki zot form parti devlopman lekonomi ble. Nathalie Duval ti prezant sa liv avek Minister Ledikasyon pandan en seremoni resaman. Suddenly, the wave, right on the seashore, whispered, "Protecting the ocean is your responsibility." Elodie Atim, sorti lekol Beau Vallon Segonder, i resit poem The Sweet Dream Seso. Deza, sa poem i montre ki zanfan i konpran ki savedir proteksyon losean. Se sa ki Nathalie Duval in demontre dan son liv Blue Economy and Me. Sa ansenyan listwar lekol Beau Vallon Segonder i entrodwir sa liv avek bann envite ki ti prezan. Sa liv i entrodwir avek bann marmay en pe lo blue economy, ki savedir, e sa bout me, ki plas zot annan dan blue economy Sesel. So, i pa en keksoz ki zot pe get li from afar, me selman en keksoz ki form parti zot lavi toulezour. The idea i pour target marmay ki dan segonder, me selman nou anvi ki as ki marmay gain sa knowledge, zot pass it on to zot fanmir, papa, manman, tonton, tantin, kot lakour. Prezan kot sa seremoni ti Sekreter Prensipal pour Ledikasyon Petite Enfance, Primer e Segonder, Dokter Odile de Comarmond, e lezot envite. Dokter de Comarmond i dir ki bann zenn i bezwen ganny tou konesans neseser pour kapab annan en lekonomi dirab. I dir ki Minister Ledikasyon in entegre lekonomi ble konman en size dan progranm letid. There is a need to strengthen this, particularly in the geography curriculum. Hence, this handbook will be used to educate the secondary school students in various aspects of the blue economy, paying particular attention on fisheries industry. The book is not merely a tool for imparting knowledge to students, but also aims to develop their skills, understanding, and stir up students' interest in the field of blue economy. Sa proze ki Miss Duval in antreprann in finanse par SeyCCAT. Miss Duval i dir ki prenan kont bann kriter ki SeyCCAT in mete lo bann proze, i fer ki in swazir lekonomi ble. I dir ki sa pou tous sa group ki pe targete. Sa se bann zanfan. Lekonomi ble pa konsern zis lapes, me osi annan lezot konponan. Pour moman, mon konsantre en pe lo fisheries industry, e sanmenm sa akoz pli gran porsyon i relate avek fisheries. Eski, parey ou dir ou en teacher, ou avek zanfan toulezour, eski ou vwar pour dir vreman zanfan pa pe ganny konpran kwa lekonomi ble e ki annan dan lekonomi ble li menm? Well, wi, me mon lopinyon se ki zot in tann nonmen lekonomi, blue economy, zot in tann nonmen, i en keksoz zot antann dan zorey tou lazournen, tou lazournen zot kapab dir. Me selman pour vreman understand kwa ki entail, ki bann implications ki vini avek, avek kwa i atase, akoz enn ler nou pou mazinen lekonomi ble i zis losean, oubyen i zis lapes, me selman i annan bokou lezot keksoz. Parey nou pou war, i annan pou fer avek ou lifestyle, i annan pou fer avek karyer, i annan pou fer avek marine life itself, i annan pou fer avek lafason ki, par egzanp, management, resource management, lafason ki ou handle larzan, so on and so forth. Ankor, par egzanp, i annan en chapter lo ki mannyer ou kapab fer biznes, ki mannyer ou kapab vin antreprener. So, manrmay i merit konnen ki pa bezwen mazin zis lanmer, delo, se tou, me selman mazin tou bann lezot konponan ki vin avek. SECAT i sa lorganizasyon ki donn finansman e soutenir bann proze ki annan pou fer avek konservasyon lanvironnman. Son sef egzekitif, Angélique Pouponneau, i dir ki depi 2019, en kantite zenn i apros zot avek propozisyon pour zot bann proze. SECAT i annan 8 milyon roupi ki pe envestir dan bann proze. Enn i Nathalie Duval, sa zenn teacher ki'n deside fer en workbook pour ed son bann etidyan aprann plis lo bann zafer lekonomi ble. Apard sa, nou annan bann lezot inisyativ, par egzanp, bann Marine Scholarship Programs, kot bann zenn i aprann ki mannyer pour dive, ki mannyer pour konn bann diferan koray, coral monitoring, fisheries monitoring. E osi nou annan bann proze kot bann zenn zot menm, zot bann antreprener. E zot ti a kontan konmans zot pti biznes, selman fodre zot fer sa resers avan zot konmans, zot lans dan sa biznes. Alor, SECAT li, i donn zot sa loportinite pour fer sa bout research ek development. Sa en lot inisyativ ki nou vreman fyer, kot nou pe envestir dan bann zenn ki dan ledikasyon, dan biznes e osi dan lasyans ek bann keksoz lekonomi ble. Nathalie i vwar lekonomi ble avek bokou potansyel pour Sesel. Miss Duval i dir ki pour le moman, sak lekol segonder i ekspekte ganny 10 kopi sa liv. I pe vin de pli zan pli rar pour vwar e antann bann lenstriman soufle lo lasenn lanmizik lokal la. Se akoz sa ki Konservatwar Lanmizik in konmans rapros bann zenn par konmans rantre dan bann lekol. Resaman, zot ti konmanse avek lekol Mont Fleuri Segonder. En zenn garson, Yegor, dan son laklas pratik pour klarinet. Enn bann rar ka kot en zenn pe aprann zwe en lenstriman soufle. I annan 2 an depi ki Yegor in konmans zwe sa lenstriman soufle. A laz 11 an, i dir i kontan son lenstriman akoz i diferan avek tou lezot lenstriman ki popiler. Dimoun i kontan e sanson i zoli. I pe vin tre rar pour vwar mizisyen pe zwe lenstriman soufle tel ki tronpet, tchouba e laflit. E pour sa rezon, Konservatwar Lanmizik in deside pour al kot bann zenn pour ranforsi zot lentere dan bann tel lenstriman. Zot ti pas sa konesans avek serten etidyan atraver en pti demonstrasyon mizikal kot lekol Mont Fleuri Segonder resaman. De mizisyen ti pe demontre zot lenstriman respektif atraver bann morso lanmizik. Sa de mizisyen i dir ki zot vwar ki napa ase mizisyen ki pe servi lenstriman soufle. Lenstriman soufle, i annan demann. I annan demann. Apre, i enportan pour nou zwe lenstriman. Mon anvi zwe en keksoz ki diferan. Si ou anvi menm ou fer aprann lanmizik, ou le zwe lenstriman, ki kekfwa ou kapab en zour pe fer arranging, en zour ou kapab pe fer orkestrasyon, then you need an orchestral instrument. Orchestral instrument, ou annan tronpet, ou annan violon, ou annan saxophone, ou annan oboe, ou annan bassoon, all those package. Ler ou pe aprann sa bann wind instrument, i ed ou pour kapab take up sa bout kote i apel en direkter en orkes. I sort of en rekomansman pour nou avek lekol lanmizik. Sort of en rekomansman. E mwan, mon konnen ki bokou zanfan Seselwa, mon ti fer lekol avan, mon ti fer lekol primer, mon konnen ki zanfan, zot atire par bokou, par lanmizik. Apre, lafason ki nou pou teach zot. Ou konpran, sa osi enportan, lapros pour vin ek zot. Prezan ler zot manrmay pou war aktivite ki zanfan pe fer, ou konpran, i pou fer zot enterese avek. Konservatwar Lanmizik i dir ki zot pou anmenn zot konesans dan lenstriman soufle dan lezot lekol byento. Avan terminen, annou revwar bann gran tit sa bilten. Nouvo Konsey Minis pou pret serman demen, nouvo gouvernman pou annan 13 minis. Biznes tourizm pe repran dousman lo La Digue, e menm si zot pe ganny enn de kliyan, propriyeter bann pti letablisman i tre konsernen. Minister Ledikasyon in resevwar en liv baze lo lekonomi ble, sa liv i proze en ansenyan. Lalzeri, zis en pti pe plis ki 20% dimoun al vote dan referendum pou fer serten sanzman dan konstitisyon. Demen i zour vote prensipal Lanmerik, kot voter i ekspekte swazir Donald Trump ek Joe Biden pou vin zot prosen prezidan. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten pour ozordi. Pour ou ki'n swiv nouvel, mersi.